What's up, you guys? Welcome to another vlog. Today is August 24th, 2019, and we are on our way to Bandas Y Trocas. So right now we're gonna meet up with Dallas Drop Trucks and D-Town Bullies, and then we're gonna head out there. So I'll see y'all up there, man. What's up, bro? Go ahead and follow me on the gram. Llegamos con el jefe de jefes. Ahí nomás. What's up, man? How you doing? How you doing, man? Come on. Here's where the party's at. Bandas Y Trocas 19. I said my name was Ben. They said it Monday night, I just threw up a 10. Nigga with an attitude, I feel like you can win. There's 2 ice cubes sitting in my ear, they cost a quarter. This ain't Harry Slavery, and goddamn she need a dream. What's up? Hey, say what's up to the vlog, bro. What's up with it, my nigga? Don Booster 6.0.
What's up with it, homie? Bandas Y Trocas. What's up, man? What's up, man? What's that way? I'm still debating, bro. I don't know, bro. Ahí si se les pega una michelada mix, you know, it's very welcome. Esos van a valer $1 millón a rato. Hey, shout out, bro. Shout out para camarada, Booster 6.0. We're gonna be racing allá en OTM, hopefully. Yeah, I thought it was. Borracho, écheme.
A1 Records, Bandas Y Trocas. Y así suena. Si hay algo en esta vida que va a sobrar, es la gente envidiosa nos quiere, porque ven que vamos avanzando y ellos se quedaron donde nos dejamos. Es demasiado y me contaron, estás hablando mal de mí. Luego preguntas que por qué la gente nunca va por ti. En vez de hablar, en vez de odiar, mejor me puse a escribir. No es para nada, pues me pagan si hay algo que decir. Si se vale ser humilde, no me paro que critiquen a mí, nadie me obligue, aunque tengo buen razón. Hoy las cosas han cambiado, le pregunté a tu hermano, siempre ando relajado, pero que todo eso no. Supuestamente traen negocio, traen mujeres, traen dinero, la verdad es puro cuento y los sabrás estando ahí. Yo nunca he toqueado a nadie, mucho menos ahí se vale. Lo que opinan pues me vale, no tengo pa' qué mentir. Si hay algo en esta vida que va a sobrar, es la gente envidiosa nos quiere, porque ven que vamos avanzando y ellos se quedaron donde los dejamos. Lo que dicen no me importa para nada, nada, acelerada se agarra la parada. Guitarras afinadas desde noche y madrugada hasta mañana, la palabra yo controlo. Sigo todo, no lo puedo ver, escucha como flojo por los tronos.
así somos compas, somos cholos, con los ojos todos rojos, billetes en caliente le caemos. Buen trabajo por correo, el mandado. Área 530 radicamos, del 209 la picora está raspando. Gracias al ganchito al aliado, salen semanales nada mayor. De chaval fue costumbre, me gustaban los viernes, caminaba por la lumbre, me pegaban los ladrillos. Los chicos de mi cuadrilla me enseñaron la movida, le pido disculpas a mi madre. We're ending the vlog at my homeboy's Gibo's house. What are you drinking? Puro pinche borracho, mix. You got the homies over here. Hey, last time for her birthday, we didn't go outside till 6. Me, Pino, So what time we going in tonight? I don't know. We're gonna go straight to the track from here. Straight from the track. Fuck it. Straight from the track. Boosted. Already, bro. You ready though? Oh yeah. Oh, Booster always ready. We Alright, always ready too. He got the Texas Bully Dynasty right there. Over here. All right, guys. We just left Bandas Y Trocas a while ago. It was a badass show. A lot of clean ass rides. I don't know. I man. didn't get fucking invited to Vegas. A lot of drop trucks, a lot of lift trucks. They were just a badass show, man. Thanks to everybody that came out to support, came out to check my truck out. Everybody bought some merch. Really appreciate y'all, man. And I'll see y'all tomorrow at the track. So stay tuned, man. Peace.